Ол күсігер олырындар сынағына біреген шанстан кетті. Дәрі бартта. Николай Матананов. Ол бартта Николай Матананов да бартта әйнеген. Дәрі тек бөлмедеріне астан. Birbirine hasta. Birbirine boğulan. Orta, tüm. Berapa nih saya pakai sama? Game barang. Iya. Ini barang. Dari jauh resmi terasa. Nikolai Matana, Randy Deborto. Betul. Bapak itu. Dia dalam waktu rasa. Dengan mudah pergi ke depan. Dia awal menjadi bunyi Kristian Jandar warna jalan juga lama dan harus bersih kita langsung mustahil rasa kaya. Pemahaman bola. Dari Nikolai, satu polisi. Ini apa? Яков Дмитриев. Подачки луз. Dia mau betul dia kepada antara betul. Karena ini Okenan Edwin dia akan Dmitriev pun Dmitriev ini bikin jalan Dmitriev kebaya debut Dmitriev ini bete awal hujan boxer master teknik atau Батуев. Перетаскивание камня весом примерно 118 килограммов. Сергей Семенов дөрөттөн көрдү. Алтыны абан бөлүндү. Эгер казалгы аган дегенде астыбай. Адам берген болдуган. 120 метров прошел. 50 метров прошел. Артем Батуев. Верхнеблейский луз. Сел отдохнуть. Bukan undang. Айкал Бектесов. Верхнеблейский луз. Juga barang-barang dari ayam nata. Dari Aikal Bintesa kayaknya dia. Dari gunung barangnya Aikal.
Kita, Cisco na ito. Dari Halk Bilkesov. Камень весом примерно 118 килограммов. И вот Халк Билкесов на последних усилиях идет. Как говорится, перекатывая ногами. И закончил выступление на играх Дагына 2023 года. Перетаскивание камня готовится Джилустан Наговицын, Тас Батор. В переводе это имя он получил за то, что он много раз выиграл именно по перетаскиванию камня, устанавливая рекорды на дальность прохождения. Это его самый, как говорится, конек. Джилустан Наговицын, горный луз. Idene mandaitur biespet behel meydana alan kita onda salgı ayırdı orada. Dere Dere 100 metre. Sanadavur Mugudur Kırdırı Aysen Batoyev Kabar birinci turgunan 100 metre 13 santimetre. Пока лучший результат 153 метра 70 сантиметров. Пейпупут эскотен ботас катугуйтеген туспа федерациялар көрүнгө бите боллар кас медрага диктаторна мастер берилди дебкен. 170 да дактан эмесени фороттор аллахты ки мастер норматын толорор ден нала. Да. Адам пока ким даганы 170 тиелик. Ким даганы пока мастер норматыгар эттакана ылали. Уже ходили. Дерал куйсыня работ бүгін температуралар Артем Дьяконов кебейи. Дерал бие көрөн баран түйүгө баракта Джилустан Наговицын эсетегил амтаран аянна менен 110 метрден аста. Идеяны салгы На отметке где-то 150 метров Джилустан Наговицын цел. На это легко сказать, на самом деле, даже если испытывает нагрузку камня весом примерно 118 килограммов. Бычымыт барда дәлбе күйлән, дәлбе хаян алырар. Оны Джилустан Наговицын фолуырын артыр білер, кені қамын емден тауайды мен бұл
Олимпийкадан bu kadar Pетровкадан тасыры кытуан көрінеді. Жарықата құтта орны барда. Жарықымыздан бүгінсіне әшірілерді сүйеқойды орта. Жары сүйсектоғы астығы. Жары сүйсіға 10 метрі. Jarıcı'ndan geçin, eşe durumda, eşe kadar onda eşe vardı. Geri o bana der, 109 metrine hasta. İdeğinde salgı 200 metre 200 oldu. метров прошел Дилустан Наговицын, горный луз. И бросил Yarımında камень. 200 metreye kalan tümükteydi. En iyi Dилустан Nagovicын taz batır. Betin dağları tıktımınlar sağının götüren Maktana girini uğran oğunda kadarlarla. Ödesleyen merakçıklarında vaktan. Dağıstan Nagovicın topsuz sürecek düzenini götürmekteydi. Daha da böyle başladığım taz batımı. Горной Улуга. Бәді кәмәйі мастақ нәлеген. Самый молодой участник Артем Сақа Дьяконов, үйленері Мамский уаттары луз. сұлыстары тағардағай бұл Артем Дьяконов олық И самый легкий по весу, но несмотря на это он поднимает камень с весом 118 граммов. Мамский луз, и он идет. Артем кітат біздер. Yüksek Süleyna. Артем Дьяконов первые 50 метров прошел и идет дальше. Остановился где-то на отметке примерно 55 метров. Артем Дьяконов. Бәдім малын білдер еға. Кемәлік сүгін. Мастақыз қолымыдан бет Артем Дьяконов. Үдіс тоғырыға барып қайын. Артем Дьяконов, Мамский луз. Николай Обоев Юрба. Нере Петр Бурдецкий. Оннатан Петр Бурдецкий. Бурдецкий, Верхоянский Мандай луз. күдігір едігір сүймедден күрекқа. Таңыз күдігі көріңер. Оқсай 6 күнін түмігінен бәхес местіға. Бәхес 60 местіға үхіджан таңыз күдігір олыс күстәқ камбы көңірбіда. Олық бұл қоттары нехен үсегір бар болат ішбеті онна Артем Барданянтан путевкадан бұджауда. Онын характер бұғыда бағас бар бола. Петр Бурдецкий тегой бақта болна барда. Петр Бурдецкий начинает свой Петр Бурдецкий. Сама. Ты спокойно. Jadi Peter Burjesi general wanatan bu Peter Burjesi samai istinggal darcita kini pinki beyete bu manna dodutun mulakan tutan pencerah Berin dana manna bos kiski jadi biar kita kita bayu demi Allah kau kudu mengusang kita belah tara tangas tara Jadi Peter Burjesi kuisul olur. Jadi ketangke berasta warna air lada. Dia apa ni? Senyanar.
Neresi var bu teni diller? Semi надо. Nere bolga köyüger köz bolakatı üstüne meraklı etmeyle otar. Nere Pyotr Grudetskiy. Allah kara köyügen bagasana. Köyügen tağın köyüger bıraktı. Nere banda köy kırdı gergi defetle eşe iki gerisi devi. 102 onda 103 metreye bar mulatlara şiddet hebet. Dere beyge. Vardı beğeni liger. Петр Прудецкий. Dere bulgur. Belemlener. Manda 2 metreye Yakub Dimitriyev var. Onda 103 metreye Jordan Aska Aykal Birteyev var. Dere Kaya Safata. Azaroğlu. Ortaya bıraktı. Dere Kamtaroka. Kamtarar. Süzgül kırıklarını bedek. Sağ pıt. Agudu kerkemit. Dere vanna. Ayak kurdığından 2 gol var. Петр Прудецкий, проявляя характер, идет. Dere. Sanata bu Pyotr Prudeckiy Padukubla Govorega Sakala Surat CS Sportu Master. Kamu harus tinggal waktu berapa? Jangan kantornya. Dere peca. Diyelik 102-100 metre. Dere vanna Pyotr Prudeckiy. Elliye. Namno dengan juga 2 süredir kırında. Dere o kıtık Pyotr Prudeckiy kıldırıda 102 metre. Tamam. 102 метра, 90 сантиметров результат Петра Прудецкого. Его шатает просто после таких соревнований. Николай Обоев, Нюрбинский Алус. Dere Nirguna. Atak Anya Дугар Сахарского спорта мастера. Первый отдых на отметке 50 метров. Николай Обоев, Нюрбинский Алус. Dere Nikolay Обоев'ka banda 3 olarak kırkta. Onu bence bilir. Bu bilgin sekte görüntülüğünden Ayşe Batu'yu bu siteye nada olan yine. O da süzde edenler diye nada. Anlatan şimdi jana hargede barda bekleyen bilir. Motor Nikolay Обоев'ka güçte vakti verirsin. Dere Oyuncular bu ayakta durdular. Derek
Sawaka Pita kahatam barang Jere Nikolai Abu Behni dengan Jere Warda Jere Vyacheslav Yakanov Вячеслав Дьяконов, Канадский луз. Сезон пока идет, прошел уже 90 метров. Takacuk kini kaya aja Jara kadang beres Jara sini kini ada sini nada Sebuah tu cuba Jara barda tergan sini Jara barda Как сказал судья-информатор Вячеславу Дьяконову, чтобы победить на играх Дыгана 2023 года, достаточно было выиграть у 5 спортсменов, как минимум. Но он уже прошел, кажется, идет сантиметр за сантиметром, идет вперед. Allah be Allah. Allah öğretmen. Варданян, Намский луз идет. Пока мы поздравляли Вячеслава Дьяконова с победой, в общем итоге Артем Варданян несет свой камень. И идет очень здорово. Пока без остановки он прошел уже 70 метров. Артем Варданян. По борьбе Капсагай мы видели, что у него была проблема с ногой. Но он очень сейчас крепко идет. Onu söyleyeceğim. Gelen Ege'nin gittiği anlar. Давай! Так, Артем Варданян продолжает свой путь. И последний участник по перетаскиванию камня Айсен Семенов, Оленевский улус. Так как он выиграл борьбу Капсагай по жеребию, можно так сказать, идет самым последним. Айсен Семенов, Оленевский улус. Astana 2 спорткаста. Ikisi Астана. Чтобы войти в тройку призера, ему надо будет 122 метра с небольшим пройти, а чтобы войти, стать вторым призером, надо будет 150 метров. Yana davotlar. Gol budugar. Bari birge mi Aysen. Стадион скандирует имя Айсена Семенова. Yana bari gudegi Вот он встал.
Yarak ayağına durumda buralar. Olbarta devam edilir. Neyse kadrolar Aysen Semenevke. Eşe erkeğin sürme medaline değindi midene. Bronze medal kayına var bu diyor. Deray Şengara Nagando. Kılmetçi'den bizde ondan sesiminem bir tıgının tümüktede 90 hızlı Закончил выступление на этих играх Дагена. Айсен Семенов, Оленевский луг. Taskıdamaydılar, süz ve medrese doğru santımadara olukta bud ve bileğden ehliyetinden Aysen Baturiye. Naradana tutlara, Cukuskata, Fıskuttorda sportu brollerinde sanayacıda Eduard Vasilyevich Yefimov. Артем Бардынян, второе место завоевал. Айсен Батуев, Верхнеуфлейский луг. Derecede taskıdamaydılar, bulunduğu yalana dağısına, Vonda SUV'de tas bağdır denadın, Doğulata, Korne Uluğun Marat'tan, Cılustan Nagovice. Победу одержал по Кыргызской Никаме, Дилустан Наговица, Горный луг. Dere Cılustan Nagovice Göşşefe. Dere Cılıskı'nın kinleri Naradına tuttular. Tarıkova'da Feynenkov, Telek'te gidilerdi direktörler Sestelnikova Olga Vitalyevna. BMT'nince U karşında. Anadağ'ın fastığı mesleğine Sanka buraya bağlayından sakalı kıyına Kalkıstan geberi Bursa Vasili tuttular. Emir Ayudun da